kisam ei ciangin tua a page uh bawl a, kei tung hong tu kik leuleu cih dan hi in ah. Ahi zongin mihingten bangbang gel ta leh Pasian in ah a hoih pen ei a ding gelsak hi. Tua Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ngiat ta hen. Tuni a tom luat khak a leh maisak vo maw. Cih tang na sak khak kei ua leng maisak vo. En la, hun na sak ua leh la, a chat hong piah leh cin cin. In Pasian thupha tawh nung deuh in ah Siapa Khual Zin laitakin zong hun khat ngah in ah, tua lai-ah gupna ngah nadingin a kal thum cih tawh i gen a. Ei mihingte mimawh hell pai ding cih pen kitel ding leh tua teng gumkhia ding Pasian om cih i tel ding, nambat khat. Tua i telna pana gupna lunggulh a Pasian tungah gen ding, nasep bang hileh apply ding, tua pen step nihna. Hi in ah a kal thumna ciangah pen ei lam pana gupna deih ing ci-a nget ziau bek tawh lungmuanna kingah lo in ah Pasian i dawnkikna mah de, response. Hi in ah tua lai-a Topa Jesu singlamteh gei-a a kikhaipih migilopa in ah Topa Jesu a hopih in ah hong mangngilh ken ci-in ah a gen tak ciangin ah tua lian tawh a kihona khawl in ah Pasian in bangmah dawng kei leh tua migilopa pen lunghimawh sa si ding ahi ve. Ahi hangah Topa Jesu in tuni in nang tawh kei paradise ah omkhawm ding cih response om ciang pek in ah tua in ah khamuanna kipna ngah cih tua thu pulak in ah, tuni in zong Pasian i itna, Pasian i hong itna cih tawh tua thalakna khat nei ni ci-in ah ngen nuam ing. Lai Siangtho simna nei ning. Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Mun khat sim lai ni. Johan a lian 15 a neu 9. Johan a lian 15 a neu 9. Ka Pa in kei hong it zahin note hong it ka hih manin keima hong itna sungah om un. Mun khat sim nuam lai ing. Korin masa lian 13 a neu 13. Korin masa lian 13 a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. I simkhiat Pasian kammalte Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian i itna tawh kisai in ah mihingte Pasian in ah hong bawl ma in ah leitung hong bawl masa hi ve. Leitunga tuipite, mualte, leite, ganhing tuamtuam bawl in ah ei mihing pen kineu mahmah lel ahi ve, hih leitung tuattuat leng maw. Hih akata zong hi nai lo. Hih ka ba cih, ka ba long. Ka ba long sung bekbek tuattuat leng pen mihing pen kineu mahmah. In leitung bup cih thadah US zong hi nai lo. Oklahoma State zong hi nai lo. Hih OKC sung bekbek zong pen khe a pai ding ci leng pen mun khat le mun khat a ni banga kipai kha ding maw. Hi-in ah tua ciang leitung tuatte leng pen mihing pen kineu mahmah in. Ahi hanga tua taktak le ei mihing khat a dinga pen ya, hih ca sung hong bawlsak le zong kilawm mahmah lel e. Hih ca sung hong hi leh kilawm. Ahi hanga hoih tak ngaihsunsun leng pen leitung pi tuipi khawng ei kan zawh loh ding, mual kuam gual khawng le vantung ci hong bawlsak phitphet in ah tua zawh ciang bek i zat ding a kicing pikpek zawh ciang bek ah ei hong bawl pan hi se hi ve. Tua mahmah zong pen Pasian i hong itna tua tungah kimu thei. Hong bawl leuleu ciangah bang ci hong bawl hiam cih leh tua leitung nate le ganhingte a veka pen thupiakna tawh bawl ahi ve. Piang hen, piang hen cih tawh bawl hi napi in, ahi hangah ei mihingte hong bawl sese ciangah pen thupiakna tawh hi nawn lo in ah ama khut tektek tawh tangkhia ta maw. Thupiakna cih pen lupkawma zong thu kipia thei. Tutsa zong thu kipia thei hi lel ahi ve. Ei angah sem cih ciangah pen lukawm a nasep cih bel ngah nawn lo maw? Dingkhia, tangkhia, lohsia mu action khat hong om ta maw? Pasian mahmah pen action hong lohsia ta hi pen hong tangkhia inah. Tua bek hi lo inah, tua hong tatkhiat zawh ciangah pen mihing bawl ni ci lo inah ei tawh a kibang ci sese hi ve. Halleluiah. Tua ciah ei pen Pasian tawh pen kibang, kha nei, pumpi nei. Ei hong bawl cil a mihingte pen Adam singgah nek ma pen a si thei lo pumpi ahi ve. Tua hanga na sia ding hi cih pen si thei lo ei cianga na sia ding hi a kici pan ahi ve. Si thei lo. Pasian in amah tawh kibanga hong bawl cih pen bel hong itna tua sungah kilang ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga singgah ne kei un cinah ne leuleu, thu mang lo. Tua tak cianga pen tua munah hong itna a lamdang mahmah pen, aw, hihte mihingte bel piang kei ei, lem kei ei, a thumang ding mihing dang bawl ning ei, ci peuhmah lo inah, hihte hih mawhna pan, Satan tawh hell a pai nading pan koici gum leng a hoih tam cinah tua munah a itna lianpi kilang leuleu hi. Halleluiah. Ei hi leng bel a thumang ding kibawl kik ziau ding, bawl thei lel ing e ci ding inah. Bawl thei lel ing e inah, sum khawng nei pian leng ken zong nei ing e ci ding a. Tua dan khat a kina khat, ei hang Pasian in pen a khut tawh action la a hong bawlsa, tangkhia hong bawlsa ei mihingte pen mawh a khial a Satan tawh, Satan ta suak a i hihna pana pen a dang khat bawl sawm lo a, tua pipi mah hong gup sawm limlim zong pen a itna hi ve. Halleluiah. Tua hi cianga Adam singgah ne inah tua thu a theih liana hong pai kik tak cianga pen bel thuhilh ding, dan pia dinga hong pai hi lo inah, bangci gum ding cih tawh, ketinchin a sisin tawh hong pai hi mawk ahi ve. Adam hopih, Eva hopih, gulpi hopih, a tawpna gulpi pen tua munah Piancil a lian 3 a neu 15na ah, nang pen hih dana gamta na hih maninah na awm tawh tal ding, leivui ne ding, numei suan inah na lutang tuancil ding cinah, ni khat ni ciang Calvary mual tungah Topa Jesu inah gualzawhna, hih tawh gualzawhna lak ding cih pen tua Eden huan sungah na gen khin ahi ve. Cihnopna pen Adam le Eva pen Pasian thuman loh ni-a pen a hilh a tawng ding a hong pai hi lo inah, koici gupkhiat ding cih tawh a tuih khan kik maw, va hehnem kik a hong pai inah tua munah Pasian i itna kimukhia hi. Topa Jesu zong pen hong pai inah a Pa i thu mang in hong itna, Jesu hong itna ngaihsun leuleu leng Isaiah in a mangmu ahi ve. Isaiah lian 6na sungah vantungah Pasiante amau meeting inah ei tanga kua pai ding, i mi kuan gum ding cinah tua munah vantung mite in la hih thei lo, kuaman a gup thei lo laitak inah Topa Jesu inah kei om ing, kei hong sawl ing cinah amah le amah ei a dingah hong kipia Jesu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua tak ciangah Topa Jesu pen mihing a hong piang inah eite i mawhna tang dinga hong kiphal, mihingte mawhna puakkhia a, i mawhna tangah hong thuak ding a kipat pen Gethsemane huanah zana panah hong kipan hi inah tua munah thu ngen ahi ve. Topa aw, hih lampi dang om lo hiam? A dang om lo hiam? Hih hai tawh kipelhsak in cih pen tua pongsan hi lo a, a dang pongsan khat tawh mihingte mawhna mai theih ding lampi om lo hiam ci-a na dong ahi ve. Nidang inah tua mun pen ngaihsun inah Topa Jesu pen nasia taka kisat ding, kivua ding, a si teng luang ding, singlamteh kikhai ding, tua teng lau ahih cianga a thum ei tam ci ngaihsun ka hi ve. Ei angah a tua a lau hileh pen a pat a kipan pai lo ding hi lel ahi ve. A theihsa. Inah a kipat a hangsan taka ei bang hileh lawp mahmah, sia pawlkhat te ci-in ah bawh lungsi ding lawp mahmah inah, aktui hong ne inah, hong ciang sui kha lo ci dan khat. Tua dan khat ah hong pai ding pen lawp mahmah inah, ahi hangah a taktak hun ciang lau kik vat cih pen tua dan na hi lo. Ka ngaihsutsut ciangah thu ka nget ciang Pasian bang theisak hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho cih pen amau pen a kikhen ngei lo ahi ve. A kikhen ngei lo. Ei tun zong pen i pumpi om, i kha om, i lungsim om, tua teng pen kikhen ngei lo e. Maw, tua dan ahi ve, Pata Kha Siangtho cih pen. Ahi hanga mihingte mawhna Jesu tungah kisuan lian leh pen mawhna le Pasian om thei lo. Tua omkhopna pana Pasian i khenna, Pasian i nutsiatna, Pasian in nang mimawh ci-a Eden huana Adam a thuhilh ding teng pen Jesu in thuak dingin ah Pasian kiang pana nawlkhinna themvei cik, themvei cik bek maw, zan khat bek. Tua themvei cik Pasian tawh a kikhen ding pen Jesu in a deih lo hi zaw ahi ve. Tua ciangah tua Pasian tawh kikhen lo a, a dang nilan khat tawh mihingte mawh mai theih ding om lo hiam ci-a a dang lampi a nget ciangah om lo. Tua Jesu i a ut vet loh, a Pa tawh themvei cik kikhen a, hih thuhilhna thuak ding a ut vet loh hangah lam khatah ei mihingte hong it mahmah ei ciangah pen a tawpna ama i ut loh penpen mah a Pa lungkim nading le eite hong itna hangah va teel veve ahi ve. Halleluiah. Tua dana hong teel tak ciangah amah singlamteh tung kikhai inah a sisan teng bua inah tua tawh ei a ding inah gupkhiatna, hotkhiatna hong bawlsak. Tua i Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta hen. Tua hi ciah tua Jesu i hong sepsakna hangah eite i hamphatna bang om hiam cih leh, Jesu i sihna pen i mawhnate hong lakkhiatsak taktak hi cih hong lahna ahi ve. Mawhna thaman in sihna ci. Jesu a sih ma leitung mite sisi napi in tua i sih pen mawhna beina hi lo ahi ve. Mawhna thaman bel a thuak hi mah hing, ahi hangah tua hanga mawhna bei lo. Ahi hang mawh nei lo Jesu inah tua mawhna thaman teng thuak tak ciang bek mawhna thaman in sihna hi cih kammal pen ama hanga tua inah tangtungsak ahi ve. Cihnopna pen i mawhna teng puakhia taktak hi cih hong lahna ahi ve. Jesu sihna pen. Halleluiah. Jesu satnimna thuak. Gethsemane huanah zana kipan a zing cianga sun dong, singlamteh kikhai dong pen kisat, kisat, kisat inah a lu pana a khe dong liamma sisan tawh kidim. A zenzena a nu bangin a kimat lam thei lo a, hici a mupak hileh pen a mai ta na lengah a sa nawn lo. A mel in mihing mel pua nawn lo ahi ve. Tua zah ta a kisat. Tua satnemna pen Isaiah in bang na ci hiam cih leh, ama liamma hangin ah eite na damna i ngah kei nading ci hi. Halleluiah. Jesu in ah a sisan hong luang ahi ve. Si pua lo a mawh kimai thei lo. Tua hi ciangah a sisan luankhiatna a hang pen i mawh maina, i mawh mai theihna pen ama sisan luanna hang hi. Bang hangin ah singlamteh tungah kikhai sese hiam? Hih cih si yau leh zong ngah napi in ah singlamteh tungah kikhai sese pen Galati in ah bang na ci hiam cih leh, hamsiatna a thuakte bek pen tua singkhuam tungah kikhai ahi ve. Tua lote pen singkhuam a khai kul lo a teidan kipia yau thei. Ahih kei leh thong bangzah ci a kipia yau thei. Ahi hanga hamsiatna a thuakte, a gilo mahmah, a lipkhap huai teng bek pen singlamteh tungah khai a dan a kipia. Tua hi ciangah Topa Jesu kikhaina pen ei hamsiatna pana i suahtak theih nadinga hong hotkhiatna a lahna hi ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah sal dinmun, Satan ta sal dinmun pana pen Pasian ta, Pasian i lawm i suah theih nadinga singlamteh tungah kikhaina pen tua hang ahi ve. Singlamteh tungah a kikhai tak cianga pen a limte ah pen sungten tawh kitengsak ahi ve. Ahi hang a taktak ah pen sungten zong a kiteng lo, guak tanga maizumna thuak. Ama i maizum thuakna pen eite i maizumnate hong selsak nading hanga Jesu in thuaksak ahi ve. Halleluiah. Jesu i zawnna hong thuaksak. Mihing a piang ding cih pen kumpi inn, kumpi bangkua tel leh zong kingah, million na, billion nate bangkua ah suak leh zong kingah ahi ve. Ahi hang zawnna hong thuak sese pen eite i hauh nading, nopsak nading hi zawk ahi ve. Halleluiah. Mizawng bangkua, a genthei bangkua hong teel bek hi lo in ah, a suah ding lai-a zong pen Bawng an nekna kuang ah hong suak ahi ve. Hih ci ngaihsut leng pen Bethlehem khua ah, Jerusalem khua ah zin pen dim khin. Zinbuk awng lo. Tua pen a caung piahciat ahi ve taktak leh. A taktak ah pen amau pen i cih mah banga Joseph te Mary te pen mihau hi lo, genthei. Behlap a, a gilvah ta a suak kua neih cianga i theih loh hanga a si hong a pai ta hiam, si hong themthem pai le zong nam litlit ding. Maw, suak kuan ta, ei ciang min kih bek tham lo, sum nei lo hi lai. A zenzen a nau suak kuan ahi veve Joseph pen mihau mahmah, millionaire, billionaire hi leh, tulaitak dana ngaihsun leng, zinbuk khatah pai leh zinbuk tan en, aw, hih pa mihau hi ei ci dingin, a zinbuk awng kei leh zong maw, a zin tungsa pawlkhat a muh theih loh ahi kei leh zong, zawng a sak deuh ahi kei leh a zawh thawh ngap khat, ei, no pen sayin telkhial kei ciang uh a kong koih hi inah, tun hih lai-ah booking dingte pen no sanga a booking masa zaw hong tung ta inah, bang le bang le na hemkhia vo, ci-a a kisawl ding hi lai ve taktak leh. A hau hi leh. Maw. Tua hi cianga a zawn a ngau mana, mite i etneu mana zin a kitungsak lo hi lel ahi ve. Zinbuk a dim cih pen a caung piahciat hi a. Taktak leh. Sum nei mihau hi leh pen a awng kei zonga pen a ki-welcome lo ding hi lel e. Tua zah a genthei haksatna hong thuak pen eite i nopsak nadinga Jesu in thuaksak hi. Halleluiah. Singlamteh tungah hong si inah ni thum ni ciangin hong thokik inah, hong thawhkikna cih pen leitungah mi khempeuh si ngei napi inah a hiang thokik ngei lo. In a hiang Jesu inah i mawhna tanga hong sihsan khit zawh cianga thawhkikna hong ngahsakna pen ei a umte zong ni khat ni cianga ama banga thokik veve ding cih hong lakna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bek tham lo inah tua Satan inah amah le amah gualzo kisa, singlamteh tungah Jesu a sih cianga pen, aw, tun Pasian Tapa na leng zo tai ngei ci-a a kipak laitaka, amah um loh laitaka Jesu pen hong thokik ahi ve. Bang hang cih leh Satan in zong pen tua hun ciangciang Satan i khanah mihing thokik cih pen om ngei lo. Tua ciang tua Pasian Tapa Jesu zong pen a thokik nawn lo dinga ngaihsun kha mawk e. Ama khuak i bat zawh loh pen bang hiam cih leh Pasian in ama vangliatna tha tawh Jesu thokiksak. Halleluiah. Tua ciangah ei a umte zong pen tua thawhkik vangliatna tha tawh hong makaih a, gualzawhna hong pia thei hi ci-a hong lahna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa khatvei khutbeng tawh pahtawi khawm ni ei leh. Tua ciangah tua Tapa Jesu hong gupkhiatna a um mi, a sang mite pen mawhmai dingin ah vangam hong puak ding ziau bek hi lo ahi ve. Bangzah ta hong itna lian hiam cih leh, hih leitung mahmah ah zong i nuntak sung nopsakna, khantohna hong pia hi mawk ahi ve. Midang zong en kei ni la, ei Zomi i nuntakna, i tangthute en leng, gupkhiatna hong tun zawh cianga kikhangto in ah hih dana gamdang pai ci hawh a kithei. Tun Sian gam khawng hih Naga gam khawng Kawlgam sung bekbek ah zong pen luyaina in tu dong om lai ahi ve. Nidanga tanglai-ah i pu i pate dan puan hawng silh se lo, kisil se lo, tu dong om lai ahi ve. Tua ciang i nuntakna pen hih gupkhiatna hanga Pasian ah i nuntakna pen standard tampi tak hong sangtosak. Tua ciang vangam tung ding bek hi lo, hih leitung a i om sung mahmah zong pen ama hoihna, ama thupha tawh hong tuam Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bek tham lo a, nidanga ei pen amah thumang lo, Satan i ta dinmun pana ama i ta a, tua za ah hong pia hi mawk ahi ve. Tua bekbek ngaihsun leng zong pen Pasian i hong itna le i hamphatna lian mahmah. Bek tham lo a, ni khat ni cianga pen vangam a tung mawkmawk ding hi lo, vangam ah pen gam luah ding hi mawk ahi ve. Oh. Hoihtak ngaihsun leng pen lamdang mahmah hi. Tun gentehna ei Kawlgam ah om lai ci ni, om lai in ah US kumpite in hih US gam ah gam luah ding ci ni in ah, nong tun phen million 1000 tawh hong kidawn ding cih dan khawng a gam luah cih khawng hi leh pen nasia mahmah ding e maw. Tua sangah a nasia zaw a vangam ah ei gam luah ding a Pasian na hong koih hi mawk ahi ve. Tua pen, tua Jesu i up kiukiauna hang bek hi lel e maw. Ei thalawhna bangmah pha lo. Tua ciang ngaihsunsun leng pen Pasian i itna pen nasia mahmah hi. Peter i nuntakna themcik khat en lehang, Peter pen a lungsim manlang mahmah, Jesu tawh zong kikhawl, kimaingap, Jesu tui tungah pai mu leh kei zong kong pai dia ci pah leplep maw. Inah, Jesu kimat ding cianga zong pen bel a gen khol a leh, piang lo e, piang lo e. Topa tua dan om ngei lo, ci inah. Jesu hong kimat tak ciang zong amah zong a temta khat tawh a taingkut a thoh leh a bil kisat kha, Roma-te bil, Roma ngalkapte bil sat kha lian. Inah, a kimat taktak cianga pen amah zong lau. Tua tawh Jesu sim a kikhai, thokik a cih hanga pen Jesu pen mihing pumpi, vangam i tun cianga, ahih kei leh vangam i tun cianga i ngah ding pumpi tawh Jesu pen leitung ah om ahi ve. Ei pumpi hi na ahi hanga hih bang khawng pen paihlet ziau thei. A ut leh Jesu pen, tua cianga a utna munah tung ziau thei. Mawtaw van leh thei hong kisam lo. Jesu a thawhkik ciang tua pumpi nei ahi ve. Ei zong ni khat ni ciang vangam ah i neih ding pumpi pen, hih pumpi an ne leng zong kingah maw, ne vet kei leng zong kingah ahi ve. Tua dan pumpi ahi ve. Tua hi cianga Peter in pen a muh nop huna Jesu mu nawn lo. Jesu thokik a cih hanga mu thei pakpak lo. Peter pen ngasa a benna pana ama i nasem dinga, nungzui dinga Jesu in a sap hi inah. Tua dana Jesu si inah thokik a cih hanga kimu nawn lo ahih cianga pen a tawpna amah zong a sep ding thei nawn lo ahih cianga, sep ngei mah sem ni ci inah ngasa hong beng kik inah. Amah pen a lawmte lakah a kamtam pawl le a hi laplap pawl ahih cianga pen a lawmteng in zong muang zaw deuh ei ta maw. Amah zong nga beng ding a kipat ciang a lawmteng in zong zui. A lawmteng zong pen nga beng dinga kina khat kik inah. Tua le ni khat a tui piau gei ah mi khat in a hopih inah, naute tate aw, ngasa na man uh hiam ci inah. Tua ni pen a mo tuah pha khol lo dan inah man lo ci inah. Tua le hua lam deuh ah pai le uh cin ngah ni uh cei ci inah. A hi a le pen ngasa man kik. Nasem dinga a sap cih lai-a zong pen ngasa tampi ngah ahi ve. Tun a nungtolh khit zawh cianga zong pen a sap kik ni cianga ngasa tampi ngah inah. Ahi hanga a kiban lohna khat pen bang om hiam cih leh, a nungtolh lai ahih cianga pen ngasa mat khit cianga ei bang hi lai bel themcik mah maw, thu hilh nuam ding e. No pawl pen kum 3 sung bang dawi khawng no hawl khia khin hi ngel hi ve uh cin, hong kici nuam ding e maw. Dawi hawl theihna zong kong hilh khit hi ven. Bangci lawmlawm nei uh a khawng kici kha ding. Eng bangmah ci vet lo bek tham lo a, tua a ngasa matte ahi lo, ngasa le moh emsa bawlsa ready made a nek theih lian ding tawh ngak lailai ahi ve. Tua zah a a itna hong lak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Ama dinga sing a ming cihna ahi kalkal inah a taktak cianga lau, taisan. Jesu ka thei kei hi cia thum vei kiciam liang ahi ve. Kiciam hi mawk ahi ve. Aw. A khauh pai dan kiciam. Ei mite khangluite pau bang hi leh bel, thei mahmah keng, si pah ning, elpuh pah ning, kang cia. Ahi kei tak mah leh, kekin hong deng hen khawng a ci mang dan ahi ve. Amah kam zong manlang ei cia maw, amah le amah kiciam khin mang e. Lau lua ei cianga. Tua zahta Pasian kiang pana nungtolh a ahih hanginah Pasian in a sap kik cianga tua a kimuh cil lai dan mah a Pasian sam kik hi napi inah ahi hanga a kimuh cil lai-a a om lo ahi. Ngasa em le moh emsa, moh bawlsa, ready made a nek theih ding tawh ngak lianga itna hong lak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Tapa taimangpa zong bangzahta tai ta mah leh hong ciah kik ni cianga pen ama ading gam taktak le a bei hi tai ve. Seina tuatsak leng ama teng a man lak hin ama khuetan bei hi napi in a manpha zaw, khedap, khulhbuh, pawi lianpi tawh a pan dawn kik a itna hong lak i Pasian hi. Tua Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta hen. Tua hi cianga Pasian inah, Jesu inah ei tungah hih dana itna hong lak, itna khaici hong tuh pen ei kiang pana lamet khat bek nei inah tua itna nei a i kalsuan ding pen hong lamen mahmah hi ci-in ah a thakin a thang pia nuam ing. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen.